Anom mama jingin langa thil ging jong aum. A title a kasei bangin, sum a iboi gam tauve. Sum ijat na isei sei vang uvin, eiho sunga hin sum a iboi jeh uva. Hinge sum chu ingailut cheh diu ahin, sum in eilou uva ahile ijakai bing ahin. Hinla igel a ahile pohnat um mama jingin tu dinmun hin. Frontline lam duty ding mi alhom cheh cheh tan, amavang government sepai kilahna um ahile, sum langkai idal uvin, idal jung jung tauvin, igel a ahile pohnat le lainat um mama jingin, duty a um dan hoi angol toh kikilou tan. Duty a um jing ho, dammo ve si tua hi ong le langam le. Lamkai in jan thei thei jan ding, jou phat le kiche kit ding, ahi, amavang atamjo hi tu dinmun in. Sepai lheiloi, ahilou thil chom chom hi nge imakho diu gelna a. Hin, hichu chu nangma makho ding ahi, nam khankho gelna vang, lungput vang hi, akeng vang hi ilhom tauvin. Duty jong igel a ahile, lainat nat jong um mama jing tan. Tua aum cheng ho hi, angol toh jong kakilou tauvin. Angol kahi pouvin, nam khankho ding, nam khankho ding kagelna jeh uva kapan u ahin. Tua igel a ahile, mun chom chom a kona ipotdoh uvin, hinge, galjamna kiti uva ahile, apun aloina um jiuvin. Ajam tahbeh jong na um uvin. Sum le pai hahsatna, insung hahsat genthei jeh a chu achedoh jong um nan tin. Ajam tahbeh jong aumin. Tu dinmun a kasam ni a, mun chom a gampam a jamdoh ho, napoh jou diu hinam? Na kasam neo, na kitepna ho chu. Kitepna kiti hi mo nei nei lou ding hi, ijo lou ding ahile, phatecha a kigel lhah masat ngai ahin. Kasam inei uvin, kitepna inei uvin, amavang ijam uvin, ajam ding ikitet uvin, duty ding hi mi lhom cheh cheh hitan, gel a ahile, pohnat nat aumin, angol chachan duty apoh dan dan a um pa hi, igel toh chan ahile, keiho hi inja kasei bang angol kihi pouvin, inam khankho diu gelna jal a kipan, pan kila ahin. Tunia igam u ihuh lou uva ahile, khonung tengle nakot bing mai chang lai tah a min na, tu chung ningkum a gal kipat chunga na mas phone a mu thei a, isopiteu deium lou tah kikai ho chu, hichu ho chu, tua gam phatecha ihuh lou uva ahile, nikho khat tengle na masang lai tah a, nasopi na unau min ahin kai ding, ahin suhset ding lai dingin. Hichu hi ipohnat ji lou ham? Gampam a VV chomkhat ipang uvin, nam sepai chomcha chomcha ipang jiuvin, gampam a ipot uvin, gampam a um ho koma lamkai phat lou dan, lamkai ho idem uvin, iseise uvin, ahilou uva ahile, iti jeh a kahung pot nahi ti ho isei uvin, hichu chu pasal lungput ahipon, pasal lunggel jong ahipon, pasal hi ahile, ibol ding, itoh ding, kichepi ding. Tu dinmun a eiho mite in lamkai ioimo vang uva, eiho jong ikitah lou hin, lamkai sum neh a thu isei uvin, eihon sum ingailut jeh uva, service kihol uva, sepai pang loi, ahilou a thil chom chom kihol uva, ajam mang tampi um hi, najah ucha lou ham chu lamkai nadem? Geltoh chan uvin lang, nute ho hen lang, pate ho hen lang, chate koi hijongle, geltoh chan uvin. Frontline ho duty ho jal a, lungmong sel a na um u ahin. Ipi tile khenkhat in nachate nakikou doh uva, sepai lhei ding phat na, nachate nakou doh uva, sepai lhei ding a nakou u ham? Kigeltoh chan uvin. Hinge makho ding gelna chu chate soldoh ding ahi. Amavang nampi khankho ding jong gel ngai ahin. Tua Pathen koma itao tao tao jing vang uva, gam inei lou uva ahile, igam u ihuhdoh jou lou uva ahile, nikhat le kana soh ding, ilhiso diu ahi. Tu dinmun in, hinge makho ding, nam khankho ding, gel jong gel nau te hung le, insung hahsat genthei jeh a, sepai ahilou va ahile, achom chom service hall mi tampi aum tai. Kipa um e namu jongle. Namu vang uva, geltuh chat leu chun. Jachat um am hi. Nu nao chapang genthei tah langa um a. May date 3, date 4 hen lang hun lai hung che jom a, hung kitha nau. Hiche chu napohdet lou ham? Geldoh lou va ibola tuchan geiya na um ham? Nikho khat thil khat asat diu ahile, asat sung kah a kah bou va thil igeldoh uva, akichai le kichai ti ahiuve. Hiche kajamo nau ahipon, nute pate, chate ho nakoudoh uva, sepai lhei dinga, sepai lhei ding hen lang, service hall dinga nakou ho kingah doh uve. Hinge, kathou kakinei jao poi. Ama kapohnat jeh a kasei hi. Frontline lama mi hung lhom cheh cheh a gal ilal khah uva ahile, sepai lhei ho hen lang, service hall hen lang, civil lang hen lang, ipi hall hijongle panna bei hiding ahi, gam inei lou uva ahile. Nahung kile teng uva ahile, in le lou tua kihal ho sanga kihal tamjo thei nalai ahi. Chingmo khe ho, ei dan dan uva ilamkai ho idem dem jiu. Ilamkai ho dem ding lou pi chu, eiho kidem diu chu, insung u kisiptuh lou jiu chu me. Insung phalou itam jiu va, inam sung u phalou chu me. Kama mong mong hi. Tua hung sepai lhei ding um kit e. Hichang khu in ve leu chun mi tampi hung lhei kit ding. Frontline lam dem cha cha, duty bol ho dem cha cha, angol e ti cha cha, tamjo na hung lhei kit diu hi. Kei vang chang pen a kasei, ka inkote na lhei de ta lhei ponge kati hi. Open a hi in, na lhei de ta lhei ponge kati hi. Ipi jeh a lhei ponge kati ham, ka lhei nom lou jeh a ka lhei lou hi. Ipi jeh a akidalhah ahile, frontline u kidalhah ding ka nop lou, ka loi ka pai genthei ding ka nop lou, nu nao chapang genthei ding ka nop lou hi. Ijeh a chu, ama tahtah nom diu hi kasei hi. Nama nom le ma uvin lang, nama da, ka lung jong hang mama jing ahitai. I lamkai ho, i dem, i dem, i dem jing u. Lamkai jal a tuni chan geiya hichan i phah u ahin. Lamkai umlou hen lang hoilai phah diu ham? Mi, i mitmo nau pau chu i kitosot thei lou jeh uva, i mitmo nau chu i kisuhdih to thei lou jeh uva ahin. Eiho hi lhahsam nau khat hi. I dih nau uva jong i pan jou lou u hi. Duty mun i dalha lha uvin. I dalha lha diu, i dalha lha diu chaina le. Ipi so diu ham? Lhiso na so ding ahi. Na dalha u, gel uvin. Government sepai, sorry, government service ho hen lang. Ahilou va hile, mun chom chom a um ho gel tuh chat uvin. Tua hi aso lou jeh a imacha na gel lou u hin. Mun chom a na potdoh u, ahilou company na toh na potdoh u. Gel uvin lang, in langa na nu nao chapang ho hi. Tuin i galmi ten hin bulhu ta hile. Hin bulhu ta hen lang, i gam u hi tampi hin lodoh tau hen lang. Hile. Ipi na gel diu vem? I gam u tampi tu hin, Meitei ten hin lo lo, i galmi ten hin lo lo hen, hin lo lo hen lang hile. I hon service ijat nei jong leu hen. I genthei nau, i lhiso nau sang ding ahi. Tu dinmun a i potdoh uvin, ka jah da tampi um ahi. Frontline a kona potdoh a, gampam um a, frontline lam a kona, frontline lam hin dem, ahilou va hile, lamkai hin dem, mi tampi na um u hin. Chuphat houlim nopna chang a na nei, no, frontline duty nungah koma houlim nopna chang ding hilou pi. Mi koma houlim nopna chang hilou, ding hilou pi. Ahi hi a thil chi ding ahi. Ahi di dola thil chi sah lou ji lou ji u ahi. Lunghang hih uvin lang kasei hin. Ka pohnat jeh a kasei hin, amun a ka um ji jeh a hin. Tulai ka damlou jeh a ka kisu, ka nungjang abui jeh a ka hung potdoh a, kijen a ka hung potdoh ahi. Hiche sung kah a jong government service a dinga thil tampi, kilha tampi um ahi. Hol tau khoh lou pi chu. Ama vang duty a um ho, ka sam ni ho, i kitep nau chu lhasa so hih uvin kati hin. Mihem i kitepna i lhasa ahile, hamsetna tampi um thei hin. Eimi ten kitepna tampi sem uvin eiho hin. I kitep nau i jou ji pouvin, i pohlal ji uva, val u hin. Mihem hin a tao jong tao ding, toh jong toh ding ahi. Taona i hat uvin, nute pate a tao ho cha cha, tao hat cha tamjo jong hin, na chateu na kikou doh ahi. Ka pohnat jeh a kasei hi, adih jong kasei hi. Ka het mi jong um jeh ahi. Atao hat cha cha. Asung langa mi tilkhou khou ji ngai vang achate kikhou doh na um ui. Gam neilou hinkho hah dan dan. I gam u hi lentah hilou pi chu. Tua i huh sung kah uva, i um sung uva, i ho i let nu chu. Nop i sa a i sa u chu. Ahivang gampam i potdoh a hile, akineo dan jachat um liu chu. I mai jong andoh thei lou pi. Aneo pen a sei dinga outside Manipur i khel a hile. Jachat um am hi. Lungset tah a katao hi. Volunteer a, volunteer pang hana kasam ni ho, amin pia. Tamjo. Mi kou kinga nga u hi, vin hung kile vin i gam u i huh khom diu. Tua i gam u i kihuhdoh jou lou val, khonung le khut i doh diu. I huhdoh phot phot val, anop nop ti tave, tan i gam i kihuhdoh phot val, khonung le kichagai jong le khoh lou pi, kivaicha jong le khoh lou pi. Gam i huhdoh phot phot val, i tu i cha khang uva dinga, anop ma nop ti ta chu. Ka puna ji mong mong hi e. Sum tuh lou ijakai um ding ahi na e. Kipa um e tuh jing ho. Ama vang sum pi thasi tah tah um kit jing. Complain, complain. Na pi di dol kipi leu chun. Phattheina chu achumin Pathen in no phattheina pe ding tau. Pi jong pi ding, i pi pa chu eima no kisim sim kit ding. Mihem in i to di dol dol, i pi di dol dol kito ding, i pi dol chu i pi chai phat na gel ngai ta lou pi. Hichu chu thilpha bol kiti chu. Nampi a dinga thilpha bol. Sum na pi uvin, hoilanga chi ham ti chan gei na khol uvin. Kuki len, eimi gam sunga chi hi chu tua hi. Achina chan gei i khol uvin. I dihlouna tah u. Thilpha i bol nom uvin, open thatna mi het het dingin i dei uvin. Keiho hi, punat komu ma komu chu. Punat komu ma komu chu. Duty a kom diu. Nahon neh thei themkhat nan choi diu, lim nung kikappi diu. Lim nung kikappi diu. Ajou phat le status one nung kipost diu. Na thilpha bol u mi lah na so le le. Lainat kima kom. Uniform puma kivon uva neo khat keiho ka kipost uva hile. Aphun na tama na tam kit u. I tho i kin lou uva i kisah lal ji dan dan u hi. Hinge arms puma kiso kha uva le chun. Ka dih mon, la, ka dih lou nou chu arms mi hi duty a kium chu atam jo imu chim lou jeh a mi lunggel kisuh lou mi tam hi ji. Het lou koma kah le mi lung kilhamon na dinga mi kah a status ho dunga kipost kha le. Na loipa, na loinu. Ele ipi ti koi ti kha dam. Hichu chu direct in pho ji na tilkhou tho uvin lang. Hiti request ho ji ta. Ei dan dan a status a thil khat kikoi a hile. Naho lamkai tahsan, lamkai dan dan uva sal that that in thu nan sei kit ji uvin. Tu dinmun a i lungput u i lunggel jouse pailhah louva, ijat in tao tao jong leu hen, gam i huh thei louva, i huh jou louva hile, i gam i chan ho beh hi i nung lou diu. Chuteng le neo khat nop ding. Tua gam i mu lou popo le, ana ve uvin. Service lekha sim sim jong leu chun atam jo in Manipur service i mu jou lou diu hi. Gam i mu lou popo uva hile. Totna kisei sei chapang ho koma ka dai ji, no ding service abei tai ka ti ji le. Totna gal masang kana tot tot ji hi. Ama chi tua ka sei na pi pen chu. Gam i mu lou popo uva hile service hol hung ha di chu. Hijeh chun gam i dal pen u i lungtup mu hi i molso na diuva. Amipi ban kilungkhat louva lamkai ho i phut phut uva, lamkai ho i oi mo mo chu iti ba lamkai hat doh diu. Service neo khat i kihon a hile, service kilha ding na tam uvin. Achi jal jal na tam uvin, service neo khat hung kihon a hile. Akilha ding tam in. Eimite dem di i het dan dan u hi. Pakai natong dingin khangthah i dei uve, adei e, atia. Houin a sei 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 jing uvin vanga, khangthah in Pakai na ahin toh phat na, achapang val behseh e, iti kit nalai u. Tua jong Tua jong hi ive geltuh chan ahile, tampi kisei le achom chom na gel khel diu ahi. La ka pohnat mama jing chu tu dinmun a Tu dinmun a ka pohnat mama chu service nei hon min phin phin hiuve. No, service nei khenkhat in ajat chom chom thu nan sei jiu. Service kihol lang hiti ta, eiho nopsah, hinge keiho nopsah na kati ahile. Service nei hi jong la ka nopsah na thei chu kihol thei u chu la. Service seh seh chu kivahna ding la hilou va. Gin Kuki channel. Mi khat in comment a dal mi ne dinga na chiu ahin. Phun lou in dal mi ne uvin eiti chu nop mo tho in. Anop le sei ta ve tau. Sei mi na sei sei di kisei sa da chu kin. Lung neo ngai lou. Dal jong i hop du. Acheina le ham ji pao ji helou chu. Insung kitup lou ti hi chu. Gel a le pohnat um mama jing ahi in. Tu dinmun ahi in, dinmun hi. Tao le tao jing u. Toh la um lou. Atong di hon toh di ti jong le. Amipi in mi na dem, mei chang chang khat. Target kapna i nei kha jong le. Ahi, khat in status ana post kha het kha jong le. Ka lha lo hi jat kikah, a percent hi jat kikah, hi jat kikah. I thilpha bol u hi kisim sim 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 jing u. Eiho dinga vangam a, vangam vang nailou pi chu hitia chu i khap lou ahile. Suhsah be na kah le chunglang le noilang lam kalang a bui loi a um kit jiu. Koi chom mi hilou piu chu, thakhat i hiu chu meng. Na khat jong, na sopi khat jong, na sopi mama. Kikhen thei hi pouve tia la kisei banga kho. I gam hilou ham tia la jong kisim. Tu dinmun a i gel a hile pohnat um mama, ilou thei thei na kiboi uvin. Hiche Facebook ho pouva na kinep det, na kidem dem jiuva, na kinah nah jiuva, atah na so jiu. Thil suse hi social media a, Facebook dung ho pouva hi. Thadou Kuki hihen lang, Paite hihen lang, Gangte hihen lang, Zou hihen lang, Simte hihen lang, Vaiphei hihen lang, Hmar hihen lang, koi koi hijongle extra. Koi koi hijongle, boncha keiva thakhat ihi soh kei. Koi chom jong umlou. Koi chom jong umlou piu, kikhen thei hi, ihi lou piu. Kikhen thei pouve tile het jing mai diu. Khat na pao jongle khat kikhe them thei to thei. Eiho kikah a kinah nah uva, kinah nah uva la chaina le koi in bai ja diu. Min Christian nem tile hi nge kiti kit. Eima itoh u le la Christian mong mong le hilou. Ilungput u le Christian mong mong le hilou. Anah nah a khankho neo khat in nei khau hi. Mi sei khel veki ke jong mi tampi ki um kit jing la. Kikhel phat ahi tan, tua i kikhel lou uva ahile, khonung le i genthei diu ahi in. Tu phat na i kisuh dih lou uva, tu phat na adih cha cha i chon lou uva, tu phat na i kinah lou uva ahile, gal i kichai teng uva ahile, thil hoilou tah soh kit thei ahi in. Hichu asona lou dinga tua eiho i panlah nau hi, mo a i koi lou diu hi. Asung lang, town sunga um ho cha cha, cha cha, nunao chapang na suling lau jiu ven. Gam frontline a um hon, akideipi pen khu nunao chapang, ahen ho, town sunga um ho, lungmonga aum theina dinga, gam kinga a, gam kivenga, imu chim lou leuva, akah le, an gilkel jongle, an neh phat jong kisuh lou nalai, hi kit. Hinge khenkhat na sei la koi koi na nup ma na sol ham na ti. Ti cha cha koi san jong a dong nom jong i um kit diu hi, eiho hi. Lunggel hoilou te mo mo hi. Hijeh a chu frontline a um hon, nunao chapang lungmon ding kidei. Ahivang town sunga hon nadeilou u. Hijeh a chu mabana kilungkhat le, kilungkhat tah in pan lau ti uvin. Hijing ute tia kahin sei ahin. Aban le hin sei ga sei o bro go. Lamkai koma phalna kila ji a thil kibol ji ahi, nahi thei le mipi te hon. Nam sepai ho hi, kakimanchah nau hi lamkai pi ahin lungset tah in bet kom ya. Adih, adih hi, chulai a loipa nasei hi. Thil ijakai hi phalna kila ahin, phalna kila a lamkai koma phalna kila a, hiche jou teng chule thil chi ahin. Nahon ahoilou lou chacha nahin pi uve. Ahilou lou, ahoilou chacha pi ji ho hi lhangpi a lupmun a um ho nahiuvin. Aka in fake account dungin mi nan gih kit ji nalai set uvin. Moreh a inu teu khat in asei, kamitmul jong aphe poi. Inu in asei khu, chuti bang khu hi, no fake account kihon mana keiho lungling lau lung kicha ding kahi pouve. Machalna aumna dingin, kilungkhat le thakhat tah a pan ilah ngai uvin. Ikijah to ngai u, khat le khat ikilungset to ngai u ahin. Chuta jongle frontline lam mun in jua bula kasei ho bang chun frontline mun dalhah hi ngataute, frontline mun joh hi itile gam inung lou be diu ham ti joh plan tupna nei u tiuvin. Ami i um lou uva ahile gam ijat in kilo nom jongle kilo doh thei lou ding ahi, tia kasei ahin. Dan noiya um aha ahin. Kapohnat jeh a kasei hin koima chan gel khel hi uvin lang. Igenthei pet le hin ilunggel hi jana ki control ji vanga pohnat val phat le kisei ji ahi. Koima chan gel khel hi uvin lang, ijakai pohnat jeh a kisei ji ahi. Hijeh chun khat le khat kingailu to tiuvin, khat le khat kitosot jing u hi tiuvin. Ikitosot jing lou uva ahile imachal lou diu, ikidem dem uva ahile imachal dih lou diu ahi. Tun vang keiho umna Pathen lungset in gam jong amachal chal jingin akitum jingin. Adang ho ipi tiu tam. Iti le tum ding tiu ham. Keihon gam kho kihal sa kanung lo uvin. Machalna umin. Ilo phat phat na le machalna umin. Lamkai ho panlahna jalin. Ja um tah lamkai ho hi. Chutah jongle lunggel them tampi. Arms lang hian na ijakai la lunggel them tampi a konin, lunggel them ho a konin kilo doh tan. Mun dang gam dang ho ipi tiu tam iti le nunglo di tiu hi tam. Gal lai mama i nunglo lou uva ahile gam chi jat in kisel na lekha pata nei jong leu hen. Ithei lou ding ahin, tua tu phat hi lo phat na hi in. Phat ho avai gei ma in, kilo doh loi u tiuvin. Ilo doh u phat le gal chu cham lou a hung um kit ding ahi. Ilo lou uva, ito to uva ahile, hoiya gal um ding ham. Toh jong itoh diu, tao jong itao diu. Eiho hin tao doh tho ding tiu ham kahe hin. Ahivang Israel ten galsat ho ivet na hile, achesa phat Bible thu a ivet jongle, tao jong tao u, gal jong asat u ahi. Tutia gal jona chang u. Eiho hi ikioimo to diu, ikidem diu, ikiseiset to diu, ikitha diu, ikinah diu, ikilungnop mo diu. Nang hiti, nang khuti, nang ho, keiho, i kiti diu. Hiche kah la a chom chom hung kit le, hiche pi hi, pi pai a. Tua i umchan u i khel lou uva ahile, i lungtup i molso na diu chu hahsa hi. Len, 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 i ti vang uva. I lungput u mong mong, gamdel i mong mong i um lou pi uva. Chang a phatchomna ding del tam. Changval a phatchomna bou ngaicha a, adel i tam a i tam u. Kilungkhat phat na kilungkhat lou uva ahile, khonung le i gei u teng ule, i lhau se ding. Tu phat na i kitosot to thei lou uva ahile, khonung teng le i lhahsam nau tampi hung um ding. Tu phat na, tu phat na i kingailut thei lou uva ahile, itih le i kingailut diu ham. Tu phat na i kihuhto thei lou uva ahile, itih le i kihuhto diu ham. Tu phat na i kidallut thei lou uva ahile, itih le i kidallut to diu ham. Hijeh a chu thil ijakai aphat gei sang ma a, thil ijakai tohdoh ding ahi. Tun jong gamlon u dinga tua hi anom lai tah ahi. Ajeh chu hampa san lai, nangtum jong hah lai ahi. Hiche phat na gam i lu nung lu ngei ngei uva ahile, gam got phat le, soh, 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 soh ta ve, ta nop a nop le ta chu. Ajeh chu ijakai kasei hi, koima chan gel khel hih uvin lang, pohnatna jal a kisei ahi. Koima chan gel khel hih uvin lang, nu nao chapang, nu le pa, pi le pu, tiong koima chan gel khel hih uvin lang. Kasei jing bangin, mun chom chom a gam chom a um hen lang koi koi hijongle, lungneo pou te, i gam le go te ho, nung lona dinga, sum le pai toh thei, tha le jung seng thei, ahilou val thil neo neo thot thei. Hiche ho jouse a hi pan i lah soh kei diu. Nikhat teng le galjona i chan diu ahin. Nangho na pan lou uva ahile, keiho jong ka lhahsam diu ahin. Hijeh a chu, nangho jong nahung pan diu, keiho jong ka pan diu, i bonchauva van nam natong ihi uvin. Hijeh a chu, in joh a kasei, amin pipen chu, amin tia kasei chu, ka sam ni ho ahin. Hijeh a chu koima chan gel khel hih uvin lang. Ajeh chu kitepna kiti hi mo nei nei thei hipon, i kitep khel a ahile, i chunga hamsetna chu thei ahin. Hijeh a chu thil ijakai kisei ho hi kihethem to del del u tiuvin. I lamkai ho toh sot u tiuvin, eiho jong khat le khat kingailu to u tiuvin. Eiho lamkai sot uva ahile, lamkai hon jong eiho i kingailu to diu ahin. Khat le khat iti hi ding. Lamkai khat jong lhahsamna khat um ahile, personal a hiti tin, iti a hi lunggel a um in, ahilou le chuna seikhel chu adih pon hithei ding ham tia suggestion joh i kipe to le le diu. Khat le khat hitia hi i kitosot to le le diu. Chuteng le hatna hung um pan ding ahin. Mi khat asuhkhel a, mi lah a pinpoint a i bol a, i ko jal a ahile koi ba hatdoh dem. Hijeh a chu, i umna mun cheh uva dam selsel u tiuvin, kithoto jing u tiuvin, frontline lam mun ho jong sumtu ding ho thase pou tiuvin, i thilpha bol u chu, i chung, eiho chung mama phatthei chang ding ahin, i kilungkhat teng uva le Pathen jong phatthei boh nom diu ahin, tua i kilungkhat thei lou hi Pathen jong phatthei boh jah jah u hi. Mabana kilungkhat u tiuvin, phatthei i chan theina toh taona ogin vang thipsah pou tiuvin, ajeh chu taona ogin athip mai le phattheina jong tang ding ahin, la a kisei bangin. I umna mun cheh uva hapan in pang u tiuvin, lunglhadai pou tiuvin, lungneona dinga kisei ahipon. Tu dinmun a chu lungneona ding imacha um tapon, Pathen phasah le, ijakai aphalam lam hung um nan tin, Pathen jal a galjona i chan diu hi, kei vang ka kinem in, i mu lou u chu, Pathen khut na um tan tin le, Pathen in ipi ti gel ding ham imacha akihepon, ijakai Pathen khut na, eihon i toh diu, i bol diu, hichu Pathen khut na i ngap uva ahile, ijakai lampi pi hung um ding ahin. Hijeh a chu lungneo pou tiuvin, lunglhadai pou tiuvin, khat le khat kinah kibou, kiseiset to ho pailhau tiuvin, kitosot jing u tiuvin. Koi chom ihi pouvin, sopi khat ihiuvin. Kingailu to tah in um atiuvin, duty mun a um ho khu kingailut thei u ahi. Kihom tho mama ahin. Hijeh a chu sopi u le nao in mun lama um, town sung lama um ho jong kingailu to tah in um uvin lang. Hiu ti, tia. Puhnatna jal a chu kahin sei ahin. Kahin seina, hichan chu hitan tin. Chutah jongle, koi a nam ham. Jou phat le, gin, brother, kong, achom beh khan kitha. Direct a chulai a hi number kahin pe thei poi gin. Khat Facebook ahilou va ahile, Insta a Gogo Kuki Mama in kakoi in. Insta chu Gogo Kuki Mama um ding ahi, ani nia hin. Hichea chun kija to te tia kahin sei ahin. Koi koi la tuni chan geiya channel, hiche channel hin neihin vetpi u sopi u le naote ho naboncha chung jouseu chunga kipana sangtah kahin phong e. Nangho jal a imacha, kamachal ahin, nangho jal a imachal u ahin. Nangho pang lou hile chun kei jong imacha kahi lou ding, nangho nahung pan jal a nom chun kakipah e.